Mipalalit kita miazih tu sinbun ita. Azihan nu mita itini i Nuwalian, u pulekalan nu cilal itiza yu i Nuwalian nu mahizay u Kaluluan hananay a niyazu' kami haw sa, katuud kuni u salikaka nu mita u Sakizaya itiza. Sa cacay a demiad kami haw sa, a sanima azih nu mita. Sananay sa ku lawan na itizaay a salikaka isaw. U kamu kami haw sa, a mipahalhal tu tu sakalalikid a kakanen. Sa kiyu katuud isaw ku binawlan isaw a niya ku lawad. Ini sa, a militemuh kami tu niya a cacay a mihca nakacacayay a kalalikid. Sa kiyu a sani kami haw sa, azihan nu mita mahicaay ku tizaay a lalangawan a kalimulak nuheni. Mahicaay na azihaw nu mita. Azihaw nu mita itini i Kaluluan a Sakizaya. Nantaw ya nu babalaki ya inay a lalangawan kami haw caay nay kabalic. I ayaw nu pikalalikidan kami haw sa kanca itini i buyu' kuni u tatama nu niyazu'ay isaw a midungec. Ini sa u sapakingking itini i niyazu'. Sa kiyu ini sa u sapakalahukaca tu tayzaay ca miidang itini i niyazu'. Hang tu mahini kuni nu nanu sumamad kina pipahetik nu babalaki tangasa ayza i tamiyanan u siningkay. Sa nadungec hanay sa nanu sumamaday kuni a kawaw. Mahini tangasa ayza. Anu pidungecan tu, tayni kami i pilalikidan tu, tayni kami i buyu' midungec. Sa anu midungec kami sa cacay a tatamdawan tatama, tulu a bataan a hiya dadungecan ku cacay tatamdaw. U tatama, tayza kasausi ku tatayna. Anu tatulu kina tamdaw na luma', mayza tu. Ala 30分 ku dungec. Anu maku payni titaanan kira. Ya uniyan satu ya dungec atiya akik sa sapakan tu tu binawlan atu sapakan tu tayni a labang. Mahizay ku nu Kaluluan a hiya naku. Hanaw katuud ku tamdaw tayni maydih mimelaw. Izaw ku kakanan tu dungec atu aadupan sanay. Hay sa nanu sumamaday kina kawaw tuni makilaw niyam tangasa ayza. Hang tu zaan labi kami haw sa, ya midungecan aca nu tatama kami haw patayzaan tu itini i kalacepuan isaw. Uni satu u kampu kami haw sa, sahacecacecay han isaw a miasip atu nibaludan a dungec kami haw sa, sahacecacecay nuheni isaw miasip. I zikuc satu kami haw sa, satabaki tu a miawaaw tu ni u ngangan na midungecay a tatama. Tini kita a masenang isaw tu itizaay a tatama, mangelu' tu kuheni. Kilulus satu kami haw sa, mamin tu miasip tiya uzaay a dungec namin sa, kakitikiti satu namin kiya tatama a miuhin isaw. Izay han sa u pisaicelak ni a midadiw itini lalabu a miuhin kami haw sa. Ini sa haka iza tu ku mikilulay anca nantu isaw itini i uzip nuheni sa kuheni atu kapah aca ku culil nuheni tayni itini buyubuyu'an sa kiyu. Hay caay tu kahica ku uzip sa. Mamin kami mipasulut mamin tiya dungec atiya akik sa. Na tabuyu'ay mamin taluma'. Izaw ku ceka sanay ku babalaki. Sa tangasa itini i luma' mipasulut mamin pasulut sa. Iting mitihtih sa. Ha, mitihtih sa ku babalaki. Ngay caay pizepit ku ceka itini i kulul. Sa hanaw, hiya tini mitihtih. Han kina hiya tinian. Hang, manamuhay tu kaku tina siningkay. Malalukay mamin tayni tabuyu' midungec, miala tu adupan. U canan sa kuni, masawad ku demiad nu izaw ku misikakawaway. Hanaw, laluk sa mamin madangkit kina siningkay sa. Kami sa u malatumukay sa. U mahiya ku balucu' nu niyam isaw. Mahemek kami tu matiniay tayni buyu'ay. Sa mikuli kami tu niyan u kapah. O mipaini tu niyan tu han nu maku kiza. Hang, ini satu u Kaluluan a niyazu' kiyami haw sa, nanu sumamad mahini tu kuni u kasaselal nu itizaay. U tatamadada ku milihizaay tuiza a demiad yo. Kahacecay nu kasaselal kiyami haw sa, kanca izaw kuni u kakilakilat nu hini saw tuni u kawaw itini i niyazu'. Satu i tawya a demiad, tatama a demiad kiyami haw sa, izaw kuni u misatunuzay, izaw ku minga'ayay tu dungec, izaw ku misulimetay tuni u nikala isaw. Mahini a azih nu mita kiyami haw sa, i zikut itini i lalabu izaw aca ku simu mamipatakus isaw a kasaselal. Sazikuzay satu kiyami haw sa, mapapulung tu kuheni isaw a malahuk. Hang isaw, itini i ayaw nu pipatakus nuni u kapah kiyami haw sa, uyni satu itizaay i babalaki aca caya kapah namin kiyami haw sa, simayza sa kuheni itini i nuwalian yo. Izay han sa a mibetik isaw, a milunguc aca tu itini i pabaway a nababalaki namin. Hay kapah ku culil isaw nu mipatakusay a kapah namin, caay kacihica. Sakiw atu milunguc aca tu nababalaki namin tu sapadasu, hay kapah ku kailisin atu kalalikid sa. Hang ayza a mihcaan u nikalalikid nu itizaay kiyami haw i Kaluluan. Tabaki ku nizateng nu babalaki tu sapatutusaw isaw tuni u dadiw nu babalaki. Izaw aca ku pilunguc tu ayzaay a kapah namin. Adasay izaw isaw ku nikatineng nuheni a minanam tu mahizaay miticiw hananay. 到我這邊的時候，可能我下一輩的都不會講阿美族話，甚至也不會講撒奇萊雅的話。我們講難聽一點，可能也不會唱我們族語的歌，比如說像豐年祭這樣子，可能都不會唱。所以這個很有意義，說要去教他們去唱這首歌。對，所以我也很歡迎說自己部落的年輕人回來多多參與這個豐年祭的kawaw han mita haw, pilisin nu mita, 所以多多去傳承。然後你如果說，anu maliw midadiw payawan, anu minanam ta matineng ku tamdaw hananay haw, mahini ku balicu aku tu u sasabay nu maku han aku ku paini tu picalengsen tu midadiwan a pilincangan, pinalikedan mita han aku. Isaw, caay ku dadada u tatama nu niyazu'. Haluin u tatayna namin kiyami haw sa, yadah namin kuni u kawaw itini i niyazu'. Uni u tatayna satu kiyami haw sa, matineng isaw a miladay tu babalaki. Uni u adiwawa isaw itini i pipakalahukan tuni u labang tawya a demiad kiyami haw sa, ladayan isaw nuni u tatayna kuni u babalaki atu wawa. Itiza isaw malacecay a misalakiyaw kuheni a pakanamuh isaw tu katuuday. 好，非常謝謝我們在地部落的資深美女。 U kakeridan nu funi kaku sa, manamuh kaku mitay tu funi amin han sa. Hay kapahen aku ku Kaluluan sa kaku han sa, mahini sa milalikid tu sa, manamuh kaku mitay tu babalaki mihiya, mikerid, misalakiyaw, misanga' tu cancanan sa. Hay mahini tu tangasa inu nu zikuzan Tangasa i wawa, i suna, sa ku balucu' nu maku hanaw, mikelit kaku tu huni amin ayza. Sa manamuh kaku hang, sa ku balucu' nu maku. Hay kapah kina Kaluluan tangasa ayaw. Azih nu mita ku Kaluluan a niyazu' kiyami haw sa, caay kahacica ku tademaw. Tatenga' tu isaw itini i niyazu' nuheni kiyami haw sa, mahini na isaw ku nipisinga' nuheni tu kapahay a lalangawan nu babalaki. Satu itizaay a eneng kiyami haw sa, maazih nu mita ku nikabalud isaw nu itizaay a binawlan. I ayaw nu kalalikid kiyami haw sa, kahacecay nu tatamasa kanca tayni itini i buyu' a midungec, simatulu a bataan yu ku dungec tu sapakingking itini niyazu'. Mangalu' isaw ku tatama. Nika niayay isaw kuni u idin nu balucu' nuheni, pakingking tu ni u icelang, u demiad ku tatama. Satu uni u kapah satu kiyami haw sa, mailay atu misaicelang isaw a minanam. Mahizay u miticiway atu u canan tu akaw nu niyazu'ay. U tatayna satu kiyami haw sa itini i niyazu', matineng midiput tu babalaki atu midiput tu adiwawa atu midama tu ni u kawaw nu lalap nu luma'. Kahacecay nu tademaw nu itizaay i Kaluluan kiyami haw sa, malalukay tu, kapahayay tu ku balucu'. Satu itini i niyazu' nu Kalulu kiyami haw sa ayza, maazih tu isaw ku nikapahay a kabalud nu ni u niyazu' nuheni. Ci Imi, ci Talu ku pasimbunay.